Form 4 ako by the way mataigure angot upcoming artist tienwogik zote ni hit. Kinamiten ya uya Light Star. Okay, alen ko nanakat mashabik chebo Kass TV, nakat mashabik chechuk tugul ak alenji kikurenon Light Star Man of Style Robert Arap Koech. Kianam atien ami form 2. Form 2. Ki 2016. Yeah. So iten ngunoto lakini kitome release na akoi iwangu form 4? Ele ngunon ele kiatiendoi kinami sukul ko kitom inoe ko serious en ng'alekab tiendo. Kimuch kiakose takitien kityo. Ko kimuch inyarekoden tiendo ak ayokte kwo studio komosibi akas kot ko ele kakikomenda, yeah. So inyendet kisomane ano high school, ibunu ano? Okay. Ayobu komostab Kiptororo, Nakuru County. Ako kiasomanen Kiptororo Secondary School. Yeah. So of course kingimi sukul ko kimi tienik chekikikas tienwogikwak ikase tutun icheket. Ng'o nekicham ikase kabisa ichame tienwogik ne inspirenin kabisa eng Okay. Kinoming'in anan kin kotakeribe tuga ko ki kijanaek en oret ko kimi chito nekitieni kibore Wesley. Komi tienwogik chekingotien kole oyoche kemeten tuga kotwal koba mbar oli sikobit kemarar en roret. Yeah. So noton nekiinspiren kabisa kingikas ikase ile tatun ibu inendet. Yeah. Inyendet tienwogikuk cheitieni isirchinigei, tebe biik kole tos isirchinigei tienwogikuk, angot isirchinigei itieni eng tuguk chekikoyaak eng inyendet anan itieni kityo amu icomposeni? Okay. Abo kora ko tiendo noreleaseni ko tiendo nekonyo metit. Yeah, u kele nyosirchinigei ngamun ana ot mara komi uyan kole aker kiy konyo tiendo kosibgei ak kiyoton anyarekoden tiendo kounondo. Okay, so of course mitei biik che tebe chechang kole kingiwangu school tos kiyanun sigikuk inam kityo itien kunotok anan konin support sigikuk korok? Okay, at first kingokanam atien ko kikamach kokewelit kidogo lakini kingoker kole uon my talent koit kotyokwon ak konyokosapotenon akichek. Yeah. Of course mitei artist chechang chemache koyai collabo tugul, inye koto inam itieni ain but of course kokoek hit tienwogikuk tugul cheimong'u. Ikostoi ano ngolechin biik meche oyai collabo tuwai ako koto inam itieni? Okay, akere kokararan cause ot ane ko anan akose takyai collab ak chito age ako collab kora ko iboru kibagenge nemiten en tienik. Yeah. Of course mi collabo chekoiyai ak tienik alak already maman? Yeah, miten. Angot ng'o? Mi collab Few Stars Oimbowi collab nebo Chebilet. Yeah. So of course mitei tienik chebo kutit che che ladies ak chemurenik. Ng'o ne ikase kabisa eng muguleldang'ung ile tos toyai collabo tuwai eng chemurenik ak eng chekwonyik? Okay, komi plan nekoatinye en uyan kwakere mi tiendo nekwobore kelen kole sikobit inyekeyai Olesos en komostab ladies. Ko en kwane komiten werto nekibore Kericho Star ak kwanek tugul akere mi kwanek che tot kenamgei sautishekyuk ak chechwak. Yeah, ketot keyai collab. So eng tienik probably chemeche koyai collabo ak inyendet ngele upcoming artist sana sana ko is it possible iyoni oyoe collabo ako tos kinyorchin ano Light Star? Okay, yeah, ready sait age tugul. Yeah, kityo ko ngunon yon moche chito keyai collab ko kaikai yon kosib koinformenan sikor anai ngap achopchigei. Yeah. Of course inyendet ko i upcoming artist but ane of course i upcoming artist but upcoming artist nenyone ak fujo, si ndio? Yeah. So ngot komeche maybe chito kokonin support amu angen ale kotaitare sukul ain tom inam ikimitu eng ng'alekab music, labda mitei chito newochenin sahi kakocham tienwogikuk akomeche kokonin support kot supportenin eng talent neng'ung'et, tos nyorchin ano contacts chekuket? Among'u ale koron ko much konyorwon biik chechang komuch konyorwon en Facebook. Then Facebook ikuregei ng'o? Facebook akurengei Light Star Man of Style. And then siko subscriben kora YouTube. My YouTube channel ko Lightstar Man of Style. So YouTube Lifestyle Man of Style. Mekene kabisa ile you are a man of style, by the way. Kai dance na suit mpaka umesweat, lakini you're looking nice, eh? Yeah. So of course in contacts, probably chito nemeche kotoretin, I don't know. My contacts go 0715 573 229. Yeah. Secret ne tos ikochi upcoming artist alak che kotakonami kotieni ko ne amu angen ale chang chekase taek kou inyendet anan temang tienwogik che hit kou inyendet, ne nenyalu koyai sikoit ole imi nguni? Okay, alen ko tiendo ko it's just a matter of working hard. Makit age, 'cause yan ke inai ile itindoi that talent ko suppose inye ikimit. Yeah. So far challenges cheibune eng music ko ingircho, like cheikase ile takiyai kuni kotos itaretakse? Okay, alen challenges ko kwakere nguni ko kototore video oindo. Ko en ng'alekab supplyanetab video ko moe ko ui ngunon, moe koui. Koicheru hard copies. Koacheru hard copies, but tomo asikyi ine nini chebo supply. Of course mi distributors chemite taonishek cheterter probably wochenin saizi, tos contactanin how sikonyor those videos kwalda? Okay, amae sikobirwo simoit en nambait nan kakonu en yon. Kekonu mara moja, unaweza rudia ndio Okay, watu sawa sawa. wasisahau. 0715 248 then 664. Okay, angen ale mite biik che so far kikokonamin eut kotoretin amu kere kora the energy neitindoi eng ng'alekab music. Angot ng'o che kokotoretin so far, ako what is your message to them? Okay, mi chito nekibore Abraham Kamere ako mi chito nebore Raphael Lombet ak Chemelda ak chito nekibore Robinson en Chebul ak Soikan ak Bling Bling Bomet stage, lakini nguno komi Litein kora, ko biik chekokosapotenan ak biikab Kiptororo, ot Chali Kiptororo, ot Mweti Molo, ot Mutinda, ko biik che aba kora ko rikyon ak kosapotenan en ng'alekab tiendo. Yeah. So ikereke eng kenyit agenge nemite tai imi ano, Lightstar? Akilegei, alen ko ingen Jeiso tai. Yeah. Lakini ikiligei is? Yeah. Of course angen ale mi biik che fans chekerin, indoi by the way fans chechang nea, ko ngele kityo nyone Lightstar studio ko chang messages ak well wishers chekolechinin, yani makchinin chemie kabisa eng ng'alekab music. So ne neikase temwochi fans chekuket eng betutab rani? Okay, alenchini awekchini kongoi ngap mi biik chekabirwo simoit kou Joyce en Kuresoi Simboyon. Mi chito nekibore Charlie Kimau Sikirie Londiani. Awekchini kongoi ak alenchini onaman eun kounono akilegei omabokokto, kibendi tugul pamoja. Yeah. So cherset eng kipsomaninik chemi sukul, of course inye koitar form 4, sinye inam itien maibakach sukul ak ile kanyameto sukul ak inyanamatin kikilgei akoi itar form 4 ak inye itesta ak tienwogik. So cherseng'ung, kingen kele this is the third term, mite chechopchingei exams chemite sukul, ne cherset neikochini? Okay, aleni kokilgei ak amakchini chemiach en ui tugul elemiten. Amakchini chemiach en somanet ako makchini chemiach kora en talendait. Yeah. Okay, biik of course mite lagok chemengech ngokerin kolen tun ndaetu ameche aeku Lightstar. Ne cherset neicherchere? Yon mi korotik ko matkosisigei anan matkosishi ngomong. Yeah. Of course kingen kele mutai komite labatet notok nebo Ineos Challenge nebo Eliud Kipchoge. Mangen ngot ko i fan nebo rwaik, by the way? Yeah. So message to Kipchoge from Lightstar. Au alen amwoini kongoi en kokilenyin bo gee akine ak alenchini koborchigei sikobit kobarta emoniton nyonet bo Kenya ak kobartech. Yeah. Tiendab Beverlyn, ameche imwaiwech ki tien Beverlyn amu tuguk che amakitar, by the way kangemi what's trending kokamwa Pot Ng'etiet kole kabisa make sure ale katebenin tiendab Beverlyn ngot ko ki from true story anan kiibwat kityo ak itien. Okay, kitienon ko kikoker ki en uyan. Chon kikinareteni story. En uyan ko kor komi chi nekimwoe kole on kotor kwo kuni ak kuni. Chi nekindai nekimi ak Beverly. Bestiondenyun kimwoe komi ot ak Beverly. So kwarorwon the story ko kor inyayai that story koik anendet. Yeah, ak anemu tienoton. Oh, lakini angot kimako Beverly nis. Yeah. So tienotok a cappella bila DJ. Okay. Biri plan nebo ra neu nikinye. Biri plan nebo ra neu nikonyo. Ingen ki koigen ketuitosi. Ingen ki koigen ketuitosi. Oninye komakitamun imong'u. Oninye komakitamun imande. Aktanot kole kewisomani. Aktanot kole kewisomani. Anan ingoreri samoe koswi. Anan ingoreri samoe koswi. Sikelenjin sor chego en bitonin. Sikelenjin sor chego en bitonin. Mi batenin amoche sinyoketiech twan. Mi batenin amoche sinyoketiech twan anitoku. Ani. Ani. Achami matimeton en suspense. Wow. Indai sauti ne very nice voice. Uko too talented tu sana. Yeah, so of course angen ale biikab Molol, ibunu Molol ini? Yeah, abunu nimbo Kuresoi. Kuresoi, yeah. Yes. Mi biik chekeyakun kabisa ak salamu, labda watching your parents. Amache wasalamie. Okay, alen nakat my mother Mary Tanui. Akakat nakat mashabik ine. Mi chito nekibore Melanie Chiro ako mi chito nekibore Hilary Too Kiptoror. Ami director Dickson. Ak mashabik ichan tugul akati. So ilechini ne shabik chekuket? Aleni awekyini kongoi ak alenchini ak alei kimi pamoja sikobirwon en nambait non kokokoite sikobit sikeng'alal ak kikatkei. Yeah. Launch kwa uyo? Launch nebo nobongoni nguni ko nebo my next album. Yeah. Auyo? Tesetai shooting. After shooting nyo nini obongoni. Okay, sawa sawa. So of course parting short message neng'ung'et to upcoming artist, vijana kama wewe wenye unamaliza shule, ne message ni mwachini ku Light Star. Okay, aleni kityo kokilgei ako en kit neyoe komatiyai ile aker chito age, yai konyendet. Yeah. Wow, that's nice. Sawa. Tarwech ak tiendo nabo Beverly. Okay, sir. Ah, twende bila DJ kwanza. Maitsa kwetu sinakujaga ifo mamen. Aya, ngoja kwanza, ngoja before tukuje intro. So Chitab Kalenjin of course in studio kukakimite ak Light Star ak Flavor Aleki ndani ya studio. Kimeche asanteni sana kongoi missing akobo nikakokonech. Oger chetab hashtag nenetesetai. Amache abwat ma fans chechake chebo Voi anan kotimite within Mombasa County ama Nairobi. Next week on Friday kemite Voi en club Rosewood Hotel. So amache lechak twendeni Voi, let's go have fun. Wanafunzi wa TTU wa Voi University wote najua mnatutegea sana. Amache lechak we are coming next week and we will shut Voi Town Kalenjin style, yeah. So kongoi missing amache kwa weekend nemie ungesaji kabisa Eliud Kipchoge najua ta make it. Kesho a must watch, to watch na tumpatie support kama wa Kenya. Enjoy your weekend. Sawa, Light Star tarwe just anza na hiyo signature tune. Maitsa kwetu sinakujaga ifo mamen, man of style, ako Light Star kwanda. Kele kotakingen.